Wazalendo watukufu wa Komori, rehma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Mfomontsi ndjema ya baraka nanyi, djiyo djema, omba pvanu mdjundrao, ro wadjundro pvondze, nanu wadjundro hunu masiwani. Ndo upveha ze ntrosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi twaifa la Komori, kwezi wa Komori, ngari aminio ukana entsi inu, inu yahatru sontsi pia. Baada yapvo ngasi pvanu, ngari wanao muda mwindji halisi. Ikao leo inu ngamuamini ya ukana entsi yahatru ihundrana na taabu, sha rikubali ya ukaya ngarishemezao hindru yambwao ukana ngarandzo riwane na haki. Ndo pvanu pvadja pvapangiha daula ya haki. Ani, daula ya haki, inu ndo ukana ngandzo hena mwanantsi yahundrane neze haki zahahe. Izo kweli. Karina udjuwa leo inu ridje rambe ukana ngarandzo daula ya haki, halafu ridje rihundre mndru ikao ani ngudhulumu wala maraiya, na pvala sisi rishemeza ramba ngarandzao daula ya haki. Sha ngamina ndrongoo ndjo uzamba pvanu. Ngamkubali ya ukana pvanu horenda mndru nayi, zo tsi ndjema. Tsi ngamuelewa ukana pvanu kapvantsi mwanadamu utsuhilwa. Sha eka mndru hakubali uka ngudjo kaulipva, apvo hakubali uka kweli nguhilwa, sha bakisha edene, pvo ya raha yatsushindo lipva. Sha eka mndru kadja, mndru hamba nakaulipva, yapvo ndo mba pvahanu pvalo wo udziro. Mimi ngamnidjuwao. Mi tsidjo dja pvanu nedja newaniliya mndru. Sha, harumwa ze réseaux, wandru ngwambao ya ukana zuki watru, Maître Larifu, ngapvo wandru waonesao ukana hadhulumu owana wa Komori. Yo tsi ndjema. Yaonesao ukana fundi Djibrilu hadhulumu owana wa Komori. Yo tsi ndjema. Sha masikitifu madziro mimi yaniremao. Pvanu leo inu bo mwana Mkomori wadjinika ne initiative ya uka we mwana Mkomori ushemezao, bo mwana Mkomori yarendwa nayi. E pvanu ngotsoshemeza, ngotsodja pvanu ushemeze harumwa suala la fundi Djibrilu na ridja, bo mwana Mkomori wamba ukana uheya pvanu ngoshemezo ze haki zahe mwana Mkomori zirohe harumwa wandru hama nda wanu. Sha pvanu kamtsushinda mwelewa ukaya ngasi pvanu e mwana Mkomori hadhulumishiha. Na mwende mwangaliye, apvo tsikandza ndje pvanu ndje nimrongozeni nyi ma activistes, hususwani nda nyi mshangiriyao e mbaye zinu, nimwambiyeni ukaya ani ntsuona ye furswa, no nganyina haki ya uheya pvanu mwonese ukana Maître Larifu, fundi Djibrilu, eka nyi mmono ukana wadhulumu owana wa Komori, yo haki yahanyu. Sha, e ba leo inu ngamdjo kodja pvanu, mdje pvanu kweli, mdje muheye pvanu nyi maraiya wa Komori. Mwambe ngamdefandeo wana wa Komori. Mdje pvanu mwambe ukana e Larifu ye mwidzi, Djibrilu ye mwidzi, no apvo ngapvo mwidzi muhali, no apvo ngapvo mwidzi mdziro. Haukaya, eka nge bidi riwane na mwidzi uranganywe maraiya wa Azali ne gouvernement yahahe. Eka ridja pvanu, riamini ya ukaya ngarikubaliyo ya uka ngariwanao na wedzi, wandru warapvao, wandru wadhulumuo, yapvo nge bidi yo rike mawadhwihi. Apvo nge bidi yo rike mawadhwihi, haukana ngariaminiyo ukana e mwidzi muhuu udhulumu wana wa Komori, we hambwa Azali Assoumani, yene le djamvi lahe, wao ndo wedzi wahuu. Haukaya, leo inu nyi wandru mdefandeo Mimi ndjadja pvanu ndje ndéfendre mndru, izo tsi zahangu. Mi udjangadje, izo mimi kando nambao. Sha tsikandza nimuziseni ya suala, harumwa suala dzima. Niwonese ukaya, tsandza niwonese ukaya, nyi wandru ikao ndo mwandzo pvanu mdje pvanu. Yo haki yahanyu. Haina mndru ngudjodjuwa ya défendre we mndru ikao ndo yamwonao. Sha mimi ngamdjangadje. Niwonese ukana eka ngapvo mwidzi ya lazimu ike rimdénoncer. Haudhulumu le twaifa la Komori. Haudhulumu wana wa Komori. Wa Azali Assoumani, yene gouvernement yahahe, haukana mdje pvanu, mdje mrambiye, e mapesa he kaneti ngayo ndahu. E mapesa he kaneti ngayo ndahu. E pvanu ye mapesa yahe couvre-feu, e mapesa ngayo ndahu. Ha? Mapesa mendji yadhulumishihe mwana Mkomori. Nge yapvolelwa inu hakika Mnyezi Mungu ngamdjo pvanu. Si karidjamba ukana mtsi défendre. Yo haki ya ukana mwana Mkomori yararilwa, hau yadhulumiwa, lazima hena mndru djoka pvanu, yahe harumwa yaredandzi. Sha, namhundre namna nyi ma activiste, mrudi mronese ukana eka ngapvo mwidzi wa mwando, ulo mdziro, wa Azali, ne gouvernement yahahe. Hauka ndo waridhulumu, mapesa he kaneti ngayo ndahu. E mapesa he couvre-feu ngayo ndahu. Pvanu, narike radhi rike hali inu. Mmono, e pvanu nyi wandru mremao kana, e mwana Mkomori hadhulumiwa. E mwana Mkomori yaka agressé hadhulumishiha. E mwana Mkomori yaka tsidjinda upvi hadhulumishiha. Ehe. E izo mana mtsuzamba ukana e directeur wa SONEDE. Juzi harenge mapesa yahatru, Gulamu. Hende harenge hakafanya ada. Ehe, e izo nyi ma activiste. Mshangiriya wemba ezinu nyika mdjuwamba masuala hama ndanu kanasha, e pvanu kweli dje. E mwana Mkomori. Randzi nda pvala yatsohundra madji ya hanwa. E pvanu kweli directeur ngohundro maswa, ya wende nde wafanye ada. Na apvo wana wa Komori ze dhwamana wanikiwa, kwatsuhundra madji. Izo, lazima wandru hama ndasi ma activiste ridje pvanu, ya uonese ukana eka lelo inu. Ngaridjo pvanu ridje riwonese ukana ridja. Ngena ya dhulumu, izo mi tsuzidjuwa, wala tsina uzindjiya. Ka Djibrilu hamba hadhulumu, izo tsina uzindjiya, wala ntsuzidjuwa. Sha eka kweli, nyi wanadamu, maraiya wa Komori, mwamba ngamkozao, mwamba ngamwanao na dhuluma. Yapvo, wandru shemeza, harumwa e madhwalimu warenge ntsi yahatru, waridhulumu sontsi piya. Hauka yapvo, enge kweli mwandisa, harumwa e madhwalimu warenge ntsi yahatru, waridhulumu, apvo ridjwelewa ukana kweli, wandru walo harumwa ze réseaux zinu ngwadéfendeo e mwana Mkomori yadhulumishiha. Sha pvanu kweli lelo inu ngamdjoka helewa namnadje. Mdje pvanu mdje mwambe ukana ridja hadhulumu mndru. Djibrilu harudhulumu mndru. Sha kamtsuamba ukana Azali ne gouvernement yahe ngwaridhulumu. Kamkaradhi. Kamkaradhi radwambilana kweli. Radwambilana kweli, ba zinu ndrongo za ndrabo. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjo urisamihi babe sha ngapvo djoto mbapvi. Sha yo wadjibu rime mbapvi pvanu, riwonese mbapvi e namna entsi yahatru ikao ndo iliyo. Masikitifu madziro, entsi yahatru irengwa mateka, hauka e mwana Mkomori ngukozo, e raiya Mkomori ngukozo. Sha ibakishe namna yinu. Pvanu nyi wananyasi mko uheya pvanu, mko uonesa ukana ye maraiya wa Komori wasiziduku, yo wadjibu harumwa masuala mayili. Rudosa na relewana pvanu wa Komori. Haukaya, ye masikitifu ya mwando ye mwana Mkomori, ye raiya Mkomori, ula uwengwe wahahe urende ha banguzi. Hauka pvanu e problème yadjiri pvanu, e raiya Mkomori yekana, ani, ye mndru wa siasa yekana uwandzani yene raiya Mkomori. E raiya Mkomori risipareni kadonga. Riulwaya, rifumwa. Ena mrambiye usiku udzima mwaparo enda harumwa ze famille za mndru yafumwa. Mwenda mwadjuwa eze hali. Hauka edjo kiruka yafumwa ola, ola hakaushinda yepve mwanamshe wahe mba hindru. Hakaushinda yepve mdzadze wahe mba hindru. Ehe, hafumwa hafu. Mndru narambiye. Reka opposition, reka maraiya wadjitoleya, ya uka wende waone ye mwanamshe wa mndru, hapvo yakana mndru wola hawaniliya. Pvanu narikubaliane. Yo tsi mbi ho dju hari wiso pare ni riwaniliye entsi yahatru. Sha wadjau tsena, naridweshelee zapvira, be zapvira zipviri zindji, no erainya mkomori hasipare ni haremwa mzinga, hangamizwe mesha yahe, ngapvo wafariki, ngapvo warende hazirewe. Ehe. Ngenyi mwabakisha, hau si rabakisha, eri paro kana fikira hindri ni ya ukana nge bidi rende mahala fulani, ya mndru yaka paro, ya paro ulwa harumwa maandamano, rende radjuwe ze famiyi izo. Engwalawo hindri, engwa enshiyo dje, karidja paro. Sha, si udja rulwa si maraiya, apvo bahi kapvatsi hata mba suala yapvo. Pvahe raiya mkomori haelewa. Hawe mkomori nge, mwani, ngena uwengwe ikao nguwo banguzi. Hauka muzonesa pvanu kaina raiya, nge wadjibu ya separeni ya dai mkatadipe waheya, wetsi opposition. Madji yatso yaone, yotsi ya opposition. Kilwa ntsohole yaheya, yotsi ya opposition. Sha izo ndrabo, hauka eraiya yesa ho pareni ngamonao. Dar es Salaam juzi waso pareni. Bushini waso pareni. Ehe. Ye conclusion wafanyisha hindri? Pvofanyisha hindru shambwao transition. Eka pvafanyisha hindru shambwao transition, esi, ani, yapvo le jeshi lo urenga, eka le jeshi lirenge, yapvo esa iyo wo paro wandru wa siasa, sha uko pare maraiya. Yapvo lelo inu, ika mdja pvanu ngamdjo mreleze, ani narihundre namna, mreleze si maraiya tarelewe. Be ndrongo tsi ndo ukana maraiya kwatsu kiruso pareni, tsi djau, tsi djau, si ngarambulanao. Ngarambulanao kaya, e pvanu. Mimi pvanu mimi muza mba ndrondrondro. Mimi ntsina besoin mndru yanikirikite hula, au yanikirikite hunu. Sha ibakisha. Pvanu nge bidiyo, lelo inu wandru wawanao na Azali, ridona mbapvi za projet, hau ridona fikira za maendeleo. Eka Azali halawa lelo, ze projet zahanyu ngizo ndahu? Eze barnamaji zahanyu ngizo ndahu? E pvanu nyi wandru ma opposition, wakati mwakahandza mdje mwende harumwa voti, mtsoshinda mfanya maha mitsanu, ya ukantsi mdjipange, e namna ya hwenda harumwa élection, sha lelo inu, ngamwandzo mwane na Azali, kamtsushinda mwareleza izo mwapanga, eka Azali halawa. No, pvanu lazima rido mwambiyani, ba pvanu sisi sikani, mimi ndjahana mwandzani wa leader. Sha yo wadjibu ndje pvanu ndje niwoneso kaya, e pvanu apvaha lelo aka Azali halawa. Nyi ma opposition, mpanga dje, mpanga barnamaji dje, mpange mwana mkomori raiya, mwana mkomori mtiti utabiho. Mumpangiya projet hindri, mumpangiya barnamaji hindri. Be ndrongo tsi ndo ka Azali halawe. E ndrongo tsi ndo ka Azali halawe. Na muhundre namna, e pvanu mfanye nyi ma opposition. Mpanga projet hindri, mpanga barnamaji hindri. Sha pvo ndo tsokana Azali nalawe. Aa. E suala kalitsi yapvo. Ngarikubaliyo ka Azali nge mwi. Ngarikubaliyo kana e maesha ngayo madziro. E raisi wa ikatsi mwafaka. Sha ehe. Pvanu lelo nge bidi sisi wa maraiya ridjuwe. E pvanu ze projet zabaliwa. Eka Azali halawa. E namna ridjo hona ndro. E namna ridjo uyenshi ndro. Hindri. Ndo tsoka Azali halawe. Ayo problème. Ayo problème ndziro. Ndziro swafi. Pvanu si ngariyelewao. Ya uka baadhwi ya wandru waheyao pvanu harumwa e mbwana inu wawanao, ngapvo wandzo wadjomba hao, waredjeye harumwa ze ezi. Mi ndjahana mdjomba, wa udja harumwa ezi. Ngwandzao e mazuki wao waredjeye harumwa zila ezi kao ndo wakauyenshi djana. Lelo watsiyo, izo ngarambulanao, sha kamna udjuwa mdje mritowe fidiya. Aa, na mrengo wananyashe hanyu mwatowe fidiya, hau mwende mwadjitowe fidiya. Ba nyi nde mwandzo ezi, na mkeradhi. Ba ze ndrongo zinu wakati nge bidi rido mwambiyani. Nge bidi wakati rido mwambiyani. Azali nge mwi, izo kweli. Azali hatriya dictature, izo kweli. Sha, nge nyi ma opposition, ye projet, ne barnamaji, eka Azali halawa. Projet mwibaliya hindri? Idjo sahilishe mwana mkomori. Maudu yadjo uruha harumwa tabu. Ndo tsoka Azali halawe. Ha. Mi wallah tallah mi. Mi hena mndru ngudjo, mi hata mi sido hafili ya mndru anikadhibishe mndru fulani. Sha mi hambe reyeli. Ka pvanu rikoza maha mindji. Risipareni maha mindji. Eza shanji ndazi. Ezo rahundra ndazi si maraiya. Hauka pvanu heni wako udja pvanu, watsobala groupe yahao. Si maraiya sitsone hindru shitswa hindru. Halafu mkayi wa mndru ambo kana maraiya kwatsu kirusiha. Ngarisao ndahu? Pvanu ngarisao ndahu? Ngasi wanayi, ngasi mamasikini. Kamrirantse mba umuriri loniyo, urayenshi ho usikini, raha na hwenda raremwa mizinga, wandru wadjina wahundre ze faida. Aa, namkeradhi ba pvanu mi tsikoza maha mindji. Tsisipare ni maha mindji, tsundru faida ndi, harumwa ezi zapvira pvanu. Idje, aa. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjo unsamihi, ba ika wadjibu. Sodja pvanu ka mi mwana Mkomori, rilo harumwa le bangwe linu, ridje pvanu, rido kubaliana ukana eka kweli ridja pvanu. Ngariwaniliya we mwana Mkomori, heze dhuluma yadhulumiwa, rido rema ho mahala yontsi piya. Ritsidoka mahala kote ndzima. Ba pvo zo ndrabo sisi wana wa Komori, rakubali uka mwana Mkomori ngukozo. Haukaya, ika leo ridja pvanu, ramba ridja, Djibrilu, wo wedzi, warinako wana wa Komori, yapvo narisubuti rambe ukana, ye mwidzi mhuu, wa Azali Assoumani, ne gouvernement yahahe, wo ndo wedzi. Wo ndo wedzi, wo ndo kweli. Si karitsude ya mndru, wo ndo wedzi wa za kweli. Epvo nge hata nda yapvo, ngambo sho marahaba mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ASMC Ambeni, Comores Dunia News, nane ze site mbali na mbali, ziko urenga ze live zahatru sambaza, nano wa Komori wakoridunga, hata nda yapvo, ndo humlahani ze tusa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti harihiza, ze djamaa piya salam, ahsantum, marahaba mendji.